Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom saib thiab tsoom niam hlob txiv hlob nrog rau tsoom phooj ywg sawv daws na, rau cov niam ntxawm txiv ntxawm sawv daws. Nyob zoo tsaus ntuj na, hmo no ces kuv kuj yuav tuaj mus de ib qho nplooj qos ntoo los rau peb cov niam tub tau noj na. De ib qho nplooj qos ntoo puag saum teb no rau peb cov niam tub tau noj. Qhov kuv tuaj ces kuv tuaj hauv lub tsev taws no tuaj na. Tuaj hauv lub tsev taws no tuaj ces nce lub tsag ntawm no. Lub tsag no los tsheb muab rau ces nce kuv nce lub tsag no tuaj no, kuv nce lub tsag hauv no tuaj ces kuv los tuaj mus de qho nplooj qos ntoo rau peb cov niam tub tau noj hmo no rau qhov tias kuj tsis muaj tsis noj thiab ces tuaj mus de qho nplooj qos ntoo thiab. Tseg ntev ntev lawm kuj ho xav xav noj nplooj qos ntoo thiab ces tuaj mus de qho nplooj qos ntoo noj. Ces nyob rau ntawm lub tsag ntawm nce nto plaws ntawm no ces kuj muab cog ib co yub ntoo yas zoo no na. Ces yub ntoo yas no ces yog yub ntoo yas ob xyoos los, yub ntoo yas ob xyoos lawm. Ces kuj muab pha lawm thiab tab sis mas nws kuj tsis tiv li. Ces xyoo no twb yog tauj rau xyoo peb lawm tab sis mas av tsis zoo ces cov yub ntoo yas no nws me me aiv li no xwb ces kawg yuav muab txiav ua taws xwb cov no, rau qhov tias loj loj lawm ces pha tsis tiv lawm. Rau qhov tias muab pha ces nws tsis tiv ces pha tau nws tsis tiv ces zoo li tsob no xwb na. Yus pha tsis tiv ces nws zoo li no ces yog tsis tiv lawm ces yus kawg muab ntov ua taws xwb rau qhov tias nws loj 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 caj npab lawm. Ces yus kawg muab ntov ua taws xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces qhov kuv mus ces yuav mus qhov no rau pem qhov teb uas lawv luaj luaj pem no na. Yuav mus de qho nplooj qos ntoo pem no seb puas laib qho nplooj qos ntoo coj los noj ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Nyob rau zaum no ces kuv kuj nce tuaj txog puag saum peb cov qaum tsev na. Ces cov tsev no ces yog cov nyob rau zaj pem qaum kev ob peb lub muaj plaub tsib lub li uas nej pom ntawm no ces yog peb cov tsev Hmoob na. Ho nyob rau sab qab ke nram no muaj li plaub tsib lub nyob rau sab nram no ces yog Nplog xwb na. Rau qhov tias lub zos peb los nyob ntawm no los peb kuj nyuam qhuav los nyob tsis ntev no xwb ces kuj tsis tau muaj coob thiab. Tsuas yog hais tias muaj peb li tej zaum tsuas muaj 18 tej ntawd xwb na. Muaj li uas ob peb yig nws kuj nyob rau sab tom no lawm. Muaj ob peb yig kuj nyob rau sab tom no lawm. Ces peb tsuas muaj li 18 los nyob rau ntawm no xwb. Ho lub puag nram no ces yog peb lub hiav, peb lub npab no na. Peb lub hiav uas peb lub npab uas peb lub zos nyob rau peb lub zos no ces lawv kuj tuaj hiav nyob rau puag tom peb cov tsev los yog peb cov av uas peb nyob rau tom lub zos tshiab tom no. Ces lawv kuj tuaj ua hiav nyob rau tom no. Ces nyob rau hauv no ces yog peb lub zos nce tuaj txog saum no mas saum yaj lug pom tej me toj roob hauv pes no. Ho peb lub zos no kuj kho siab kawg li. Ho lub roob ntev ntev puag tim no ces yog lub roob Phuv Nyoov na, lub roob Phuv Nyoov. Nws kuj zoo nkauj kawg li na, lub roob Phuv Nyoov no. Ces ntev ntev qhov no rau puag nrad lawm. Ces kuv kuj yuav mus de ib qho nplooj qos ntoo, seb puas laib li ib khawm tev nplooj qos ntoo coj mus hau noj ib pluag na, tsoom me phooj ywg sawv daws na. Nyob rau nram no ces lawv kuj muab cov teb no luaj tag li no lawm. Kuj muab luaj tas li no los kuj yuav muab hlawv rau qhov tias cov no ces kuj cog ib co nyom rau hauv no thiab, cog ib co puv luj rau hauv no ces fab fab ces muab luaj tas no tseem yuav muab hlawv na. Nplooj qos ntoo ces de laib ib qho tom li kuv tus me tub nqa tom no. Me tig qhov nplooj qos ntoo tuaj tom no. De laib ib qho nplooj qos ntoo li kuv tus tub nqa tom no. Ces peb kuj Me nyuam kuj tsis noj ces yus ib leeg noj xwb ces de ib qho me me li no xwb na. Rau qhov tias tej no ces nws tsis yog nqaij ces me nyuam kuj tsis xav noj thiab. Yus niag laus ces yus kuj lam noj. Ces kuj yuav lawv ob tug ntses yuav coj los hau rau me nyuam noj thiab no ces me nyuam noj ntses thiab yus los kuj noj ntses thiab. Ho yuav de qho nplooj qos ntoo li no coj mus hau tau noj. Koj txhob mus laij laij os, tsam muaj hauv paus ntoo cob koj taw na los wb yuav mus tsev os. Ces cov nplooj qos ntoo wb de ces nws nyob rau tom qhov tom no na. Nyob rau tom qhov fab tom no lawm rau qhov tias cov nplooj qos ces nws nyob xyaw rau hauv lawm rau qhov tias peb kuj tsis tau muab luaj thiab ces nws fab nyob xyaw cov nyuam hav uas ntoo nyob rau tom no lawm. Ces zaum no kuv tus tub kuj yuav los pais tsev los yuav nqa qhov nplooj qos no coj mus hau, thiab kuj yuav muab qhov ntses coj los hau xyaw ib qho lwm iab rau peb cov niam tub tau noj hmo na. Ces peb kuj nyob peb lub zos ces kuj nyob zoo li no xwb os ib tsoom me phooj ywg. Lub zos loj ces nws nyob rau tom no na, nws nyob rau qhov puag tom tw roob ploj rau tom no lawm. Lub zos loj tom no nws kuj muaj li ntawm 200 tawm yim thiab no ces kuj yuav hla los rau tom lub taj laj loj lawm. Ces nyob rau qhov peb los nyob no ces peb tsuas muaj 10 tawm yim, muaj xya li xya yim cuaj yig ntawm Hmoob ho muaj plaub tsib yig Nplog na. Ces lawv kuj ntis tas cov tsev, peb cov tsev kuj ntis tas li no thiab. Ces tam sim no kuj de lawm qhov nplooj qos no kuj yuav los mus tsev na, tsoom me phooj ywg sawv daws. Ces txoj kev tam sim no wb yuav nqis ces yog txoj hauv hauv na. Txoj kev ces nyob ntxhab no rau puag hauv daim toj zos no mus no xwb. Ua zoo koj poob na. Pais tsuag tsuag mas. Daim toj zos mus li no rau puag hauv no. Aub pom wb aub kuj, ceeb wb aub kuj tom tom thiab. Li no kuj pem yuav lawm ob plaub tug ntses pas paj li no na, plaub tug ntses pas paj li no ces muab coj los rau kuv tus tub no tseem tab tom muab tseev. No ces yog tus tub hlob na, tseem tab tom muab tseev yuav muab coj mus ua hmo rau peb cov niam tub tau noj na. Ob plaub tug no xwb ces twb muaj 1 kis lus lawm. 1 kis lus no ces nyob rau hauv peb zos no lawv muag 1 kis lus no yog 20 phav na. 20 phav ces plaub tug no xwb twb muaj 1 kis lus lawm. Tam sim no kuv tus tub tseem tab tom muab tseev, muab tseev tsuag tsuag ces yuav coj mus hau rau cov niam txiv tub tau noj hmo ib tsoom me phooj ywg. Peb cov niam txiv tub kuj ob peb leeg ces npaum li no ces tsuas txaus noj ib pluag xwb na. Tab sis siab xav mas tias yuav muab coj mus xyaw ib qho lwm iab no yom. Muab tseev tsuag li no tas ces yuav coj mus xyaw ib qho lwm iab hau, hau ib qho lwm iab xyaw rau thiaj qab rau qhov tias tseg ntev ntev lawm ces tsis tau noj dua lwm iab xyaw ntses lawm ces kuj nqhis kawg li thiab ces kuj yuav coj mus hau xyaw ib qho lwm iab rau peb noj hmo no na. Tam sim no ces kuv muab ob tug ntses no coj los suam, coj los suam hau xyaw ob lub lwm iab hauv. Kuv muab txhoov li no, ces muab coj los xyaw cov ob peb lub lwm iab li no na. Cov lwm iab loj loj ces xyaw ob lub xwb ces peb lub xwb ces txaus thiab. Muab ua li no sim noj saib puas qab os tsoom phooj ywg sawv daws, yav tas los mas ua noj mas qab kawg li, tab sis tseg ntev li no ces kuj tsis tau ntses los noj li thiab ces kuj ho tsis tau ua xyaw li thiab. Tseg ntev. Tam sim no kuv kuj muab cov hlais rau hauv cov ntses no na. ntsia ces suav tas puag rau hauv lauj kaub no, kuj hlais cov lw no rau hauv lauj kaub no. Cov lw iab no mas nws tsis tshua iab na, nws iab tsawv tsawv xwb, nws iab tau qab qab zib thiab. Nws tsis tshua iab npaum cov ntsuab no, cov no nws iab tau qab zib zog, cov ntsuab thiaj iab dua na. Xyov ob lub txiv suav thiab. Tam sim no ces kuj muab txuj lom thiab cov ntses thiab cov lw coj los txheev tas ua ke li no lawm ces kuj yuav coj pais hau lawm. Muab las ntsev cia li no pab mam li 5 nas this tej ces yuav coj mus hau na. Tam sim no kuj hu lawv qhov loj qhov loo li no thiab os ib tsoom phooj ywg. Lawv li no ces los tuav kho kua txob yuav coj mus ntsib cov nplooj qhov no noj thiab. Nyob rau tam sim no kuj hu lawv cov ntses siav kiag li no na. Kuj hu lawv cov ntses siav li no lawm ces kuv yuav kom me nyuam yaus los, kuv tus ntxhais pab kub los rau mov rau peb sawv daws tau noj thiab na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ho cov nplooj qhov ntoo ces nyob rau lauj kaub tom no na. Tseem yuav tuav qho kua txob coj los ntsw thiab. Cov me ntses ces hu lawv kiag li no na. Kuj ntxim qab kawg li thiab os ib tsoom me phooj ywg. Tab sis ntsia mas ntxim qab kawg li, cia los noj seb nws ho qab li cas na. Es los nrog peb noj ua ke seb ho qab li cas. Peb kuj noj mov kiag na ib tsoom me phooj ywg, ntses thiab ntses qhov ntoo na. Tam sim no peb cov me tub tseem tab tom yuav los noj mov kiag no na. Peb noj mov na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Peb noj mov kiag os. Noj mov noj ntses thiab noj ntses qhov ntoo na. Muaj pob txha na, ntxhais, koj tsis noj mov. Ntxhais, koj tsis tau noj mov, koj maj noj qab na, koj mob plab na. Lub qab na.